Supite karkhat lai chun khosung khana hin lobol khat achapa ta khom thlani ama hi ahin ko agen the ha sanna tu pet jingin zong ka khian chan theji tule phatsia seijing izakai hunglung ho hi aphadinga hunglung ji a hi pathin ta san jingin tin a seiji aman sokola ne jin a sokol changai du se tule a in sungmi bangin agele ni khat he a sokol chawa mangi lobol pa chun khosung zo se a holim ahin hoi machan amuzo poi ahela khosung mizo sia ki khomun Loubolpa ko machin achita ve hiti chen lung hempi te en a season na sokol naman sa hitam na wanga sele e ative ahela Loubolpa chun nui sevin a season hinge ka sokol mangi hi jong la thila hunglung ho he aphadinga hunglung ji a hi ken pathian kata san nai ahile khosung mi ho chun Loubolpa thu sei cha he thim thei ta po ve hiti chen ma in lam chi akile ta ve hiti chen lakhat jovin a sokol cha hung kile kitai pile gamsa phabet jong hen pui tha ahile khosung mi ho cha hung ki khom ki nun Loubolpa ko machin a season na sokol man cha phazo hiza ahil nangin sokol tam ta pina nei tai miwa phata na hi tu chong hin jong Loubolpa chan onem cha na hin season hinge ken sokol tam ta pi ka nei nai ahin hi chawang chun ke ka ki pa de poi ili chunga hunglung ji ho hi aphadinga hunglung ji a hi ken pathian kata san jing nai ahile Loubolpa thu sei cho khosung mi ho chan he the ki ta po ve chule ma in lam chi ki zut ta ve hiti chan pha cham khat jovin Loubolpa cha pa cha sokol chunga to dan akitu in ahile sokol chunga panin akile than akyang ki su bo hiti chan khosung mi ho cha vele na ki khom ki novin lungnom lo ta in a season ahi nangin sokol tam ta na ni cho phapoi ahi sokol ho hi umdale na chapa kyang bong loading nawanga silhe TP ovie ahile Loubolpa chan hi chi cho sei ki ni hinge ka chapa kyang abonge ahi wanga ija kai chunga hunglung ho he aphadinga hunglung ji ahi ken pathian kata san jing nai ahile Loubolpa thu sei cho khosung mi ho chan he thei ki tapo ve hiti chan ma in lam chi akile ta ve ahile pha chom khan javin leng pa chunga chun gal hin bolta ve ale sipaya tom ji chun khosunga pasal se cho gal chun kun ta ve ahi wanga Loubolpa chapa cho gal chun che thei lovin a hoi do aji cha kyang bong hiti chan khosung mi ho cha ki khom ki nun ase ki ta ve na chapa gala che thei talovin a hoi do nangwang na wang phamo monging ahin ki ho wang kalung anom thei poe aji chu kacha teo gala chi chule dam sela hang ki le diu ham jong ka he po ve hiti chan khosung mi ho chan Loubolpa ko ma chan sei ki nin kion kain mu danu wa na boi pe jinga jong ka khian cha chule positive te na umi iti hita hin thei ham Loubolpa chan nui sevin a season pharsia ki pa ta le positive ta thei na dinga thuni he thip manga je mi thu se ho he gel thu pi be se ngai poi aji chu mi thu se na gel kho an kho sa a hi le nangma na ki pa na remote control cho midang na pi a hi zoi yam ta min na ball phat na sei phat le nang na ki pa ding chulenin thet bol le na lung hang ki ding yam ta mi thu se na ngai le na ki pa ding na lung gel jang mong ling a hi nen ho na masang lam pi ho a to ding tham ding ho an na lung lut thei pon te chuleni na I pi thu hi le a phai a sei ti loi jing hi in ahi le khabu khu line khat bo kisima hi chi chu aphai ase a kiti jeng thei pui hitabanga chu hin kho ba jong he thil khade chunga hunglun mana hin kho thuma dinga phadi ham se de ham ki sei jeng thei pui ahi le tuna phai ti ho jong he jing le thai le phalo jeng thei chule tuna pha poi ti ho jong he jing le thai le phaki jeng thei ei hon hi chi thu si mai mu bangwa he nangma chunga ipi honglun din cho nangma khunin aum poi ahi na to na bolding ho cha nangma khuna aume ji chani to e bol dio ilungel ho khelo hitin adang si cha pathin khuna pi do ding ahi iza kai honglung ji ho he aphadinga honglung ji ai bobe pathin ta san jingin e hoi kim velu wahin genthe ha san na thu tam ta ominte a khole alung thla jong himai the ahi lo le changsia ki gel jong himai the ahi lo le genthe ha san na thu a thu khop jong hitamai the a khole thu di ta khat le phat di ta khat nin koi ham khat hin kho a ki khel sa the je izam tia hi chi thu sim hin ngai nom le share hin boltan a khole nangin na share zala khane na phat chom pi the le pathin na tong nei thove chule hi tabang Tilkhouna Thusim ngai jing ding in ka hin ti mu ve ai le Thusim ngai kit ka ve ni bon cha vin dam sel chi uti